Jawel, sa akin nota Dr. Hembelay, mi te pensa nos tu Dr. Di Casti é problema. É problema tá langs bisa nos tem contrato com certificaat en nos te worden pagar via e contract. Dus ora bat een patiënt wat hij een tal dollar per een patiënt inscrevi. Kiko te passa tá sa akin tá chaos, nunca patiënt tá bata worden registrado na certificaat. Dus batin vários patiënten ingeschreven na vários dokter na. Vários via e dokter não está tampouco, dus de dokter te doen seu bestand te worden pagar. Maar vários via te worden 2, 3 via te worden pagar para um paciente. Está aqui estava so de 5 anos largo. Waarschijnlijk ainda te doen ja tonnen, mooi probabel, mas com 1 miljoen te worden pagar eigenlijk onterecht. Het probleem está é registratie. Hoor que nós tem patiënt en está aqui tá parte vervelo patiënt mis te broer. Wat ik compreender is iemand die onrust in praktijk mis. En zeg je not aan mijn problemen, soort problemen die mijn andere collega's dan também. Dus een kost nos que para certificar mis te compreender, para é falta certificar, sua registratie, falta die registratie dan. En certificar no mis te bisa sim voor die un luna riba een otro luna ba de mi oficina 1.500 die mi patiënt nang inscrevi aqui nang pa manda patiënt otro dokter nang en omgekeerd dan weer. En zeg je te algo met hasi en mi te pensa hoor que a mim mi tava te explica aí meta me não tan kost die een paar die $100. Eta basta $1.000 nang. Wat ik comprende en is aqui no por en met de pensa het is belangrijk para de futuro para certificar met zijn comproder en ze hinder nog per hasi in maniera ik ben nog por comfortabel met want is aqui ta malu en ora bonoti respect para ecos na eta mostra disrespect en as aqui is aqui no por dus ons een cosmita espera nos dokter die kasta ten een reunião trobe nos tabata een reunião com certificaat trobe un cos nos que para certificaat te respectarnos te respectar o patiënt também. Mas não por bisa patiënt A met tal dokter, patiënt B met tal dokter. No, patiënt tá patiënt su choice. En ora het is su choice. Ora het not een choice. Wat dan mande un dokter que men não te respectar o patiënt. We not te respectar o dokter tampoco, dus met espera turcos worden solucionar. Ora dan not te worden solucionar. Dus mensen bij die landen die weten. En aqui no que wat is aqui no mester. Ja, certificaat met zo had je su trabalho bom. Holanda é país hopi organiza. Holanda também aqui na positivo, maar Holanda no es certificaat no mensen had je rotzooi. Wat is aqui ta rotzooi? En hun também zo bisa de Hollandezen daar zijn we niet van gediend. Dus respectanos en paganos. Paganos e bestand nos ta duna. En cambia el contrato en por favor bata 5 anos laat para registrar. Bom met se saco bestand un dokter ting en nos ting un bruamento. Hoor que nos ting bruamento, sa que me stop.